E kede ngeltengat er chelecha el sils e a ngka el Miss Jennifer Anson el ngii a National Security Advisor el oureor el obengkel a Obis er a President a ngar tiang el me mechisii el mer kid aike el ureor el merael mei el kirir tirka el soldau el mer Belau er se er a lomuchel er a June 1st el me lmuut er a July 1st. Ng di kmu el mesang el bechisi el mer kid me louchais er kid a teletelel a urerir er chelecha el buil. Miss Anson, you go ahead. Me a le mesaul er a techall el mer tiang e kuk share aike el kuk kora ungil chais el merael el mer a beluad er a Belau er chelecha el ongelolem el buil, chelecha el June. E soak el ouchais el uase chelecha el June e ng mo er ngii a klou el exercise er a soldau er a Merikel. A ngklel tia el exercise a Valiant Shield, Valiant Shield 24. Tia el Valiant Shield, se er a 2022, around the same time er a June, e ng dirrek el kede mle host er tia el exercise er tia el Belau. E sei kid er a June a 2022, e sei kid a mle first time el de launch er a Patriot missile er Belau. So tia el Valiant Shield a exercise er a Guam me a Saipan me a Belau, and it's held every 2 years in the region. Me ng kede mereng a sulir a rechad er Belau el klou a rengrir, e ungil a rengrir el host er tia el exercise, e allow er tirka el betok el soldau er a Merikel el mer Belau, me te kuk meruul aike el training er tir, el tia el compact er kid a kmal bleketakl el uasei a resoldau er a Merikel a ngar er ngii a right er tir el mer Belau el me train. Me tiang a one er a obligation er kid er a compact el allow er a resoldau er a Merikel el me train er Belau. Me tia kid el Valiant Shield el 24 involve er aike el rokui el components er a US Department of Defense, Army, Navy, Marines, Air Force, me a Space Force. So within the next couple of days, e kede mo omes er a increase er a presence er a resoldau el ngar er Belau. A total el soldau el participate er tia el exercise a ngar er a 800. E ng di ngar er ngii a remei e kuk merael, me sel kot el klou el ochur el bo domes er ngii er a Belau at one time a ngar er a 600 some el soldau el ngar er a Belau. E tirka el soldau sel lemei e te ke hotel. Me ng ngar er ngii a mo er a Airai Water Paradise, ngar er ngii a mo er a Palau Central Hotel, West Plaza Hotel, Palau Royal Resort, Carolines, me a Palau Pacific Resort. Aike kid el hotel a resoldau a kiei er ngii. And then e ng sel kora mo base camp er tir a Palau International Airport, tia el airport er kid er a Airai. So sei kid a kora mo base camp er tir. And then te dirrek el mo ousbech er sel shooting range el ngar er a Ngatpang. Te dirrek el mo store a bebil er a kloklir er sei kid el shooting range. Me ng mla er ngii a subed er a blil a bulis el tilobed er a elii el mo er a rechad er a beluu, especially a rechad er a Ngatpang el uasei mo er ngii a high volume er a traffic el mo er sei kid el shooting range er a Ngatpang. Me kede olengit er a rechad er a buai el uasei, a lsekum ng diak a omerolel el mo bedul sei e lak obong, ochoi, me lak de interfere a kuk operations er a sei kid el shooting range er a Ngatpang. So really a moktek er tia el Valiant Shield a allow er aika el different el components er a US Department of Defense el mo sebechir el practice el dmak el oureor. Le tirkang a kede medengei el uasei Army a kuk kmal di tir, me a Navy a kuk di tir. E very rare e te tir rokui el mo dmak e ngar er ngii a one el mission el loruul er ngii. So tia kid el Valiant Shield is for them to train el uasei mekera kid el rokui el components a mo dmak e with one mission. So se er a 2022, tia el Valiant Shield a mla er ngii a target el drone, and that's what the mle target er tia el Patriot missile. But tia el el target er chelecha el year 24 a kuk diall. So ng mo er ngii a target el about 60 to 80 nautical miles outside er a Belau. E sei kid a mo target er tia el kuk, el year it's not a Patriot missile, ng kuk rocket. So te mo launch er a rocket er a skojo er a Irrai el omoes er tia kid el target el about 60 mo 80 nautical miles er a outside er a Belau. So sei kid el live fire, sei kid el sils a ngar er a June 16 or 17, depending er a weather. Sel live fire day a 16, and di lsekum ng mekngit a eanged, then te omes er a 17. So, leading up to sei kid el 16, e kede mo omes a betok el skoki el mei. E aika el skoki a ngar er ngii a F-22, F-18s, F-35s. Dirrek el ngar er ngii a aike el meklou el skoki er a cargo, like C-130 me a C-17. E dirrek el mo er ngii aike el helicopter, aike el MH-60 helicopters. El bo domes el me land er a airport er a Irrai. E aika el air me a, e dirrek el ngar er ngii a sea component, me ng ngar er ngii a diall el mei el me support er tia kid el exercise. So air, sea me a land, so you'll see ngar er ngii a meklou el torak el kuk support er tia kid el exercise. So air, sea and land el support er tia kid el exercise to test el uase ng ua ngerang a response er a Merikel el me defend er a Belau el lsekum ng ngar er ngii a kais a mrungel el mo er ngii. How long does it take them to deploy el mei er a Belau e merekong e hit er sei kid el target. Me sel mdu el uase te omes el uase how long does it take to deploy? Tirka te di ngar er a Belau el tuobed er a airport er a sea me a air me a land, a dang ngar er a Guam el mei? Ngar er ngii a ngar er a Guam, me a ngar er a mainland, me a ngar er a Siabal el mei. So that's sei kid el 16 me a 17 sel rocket. So after that, ng sebeched el mesa rua helicopter me aika el jet er a soldau el mei er sei kid el by before. Oh, by before a 16. Okay. Leading up to the live fire, ke mo omes a betok el skoki. Okay. Ia, me a ungil, ng bleketakl. Oi, me kede, ak medengei aika el mla mo merek el exercise a rechad a di blechoel el mondai el kirel a ngerel a skoki el kmal klou. Me aki kmal ask er a Merikel el uasei, aike el temiu el suebek or temiu el omoes, lak el temel a skuul, lak el temel a ikelesia, kede try el minimize a impact el mo er a community. Me te kmal kongei, ng diak el sorir el impact er a kuk normal livelihood er a rechad er a Belau. Sorir el ngar tiang el support, ng diak el sorir el interfere a lifestyle er kid. So, sei kid el leading up to 16th, mo betok aike kid el meklou a ngerel skoki el suebek, me kede di olengit a klou el reng er a rechad er a beluu el uasei, aika a part er a military training exercise me ng di bo el klou a rengud e ng, oi. Me ng, sel ko uasei anytime er chelecha el mo 16, ia after, between 16, 17 sel bo er ngii sel launch er a rocket, ng after ng dirk melemolem el mo end er a month. Ng diak, chelechang, sel bo lemerek sei kid el launch er a rocket, e tir a mo start el pack up, e mengiil a diall el kuk me oltak a klekedellir el merael. Me ng ua bo lemerek er a either 16 or 17, di mo er a eanged a ikel teblo el sils. Uaisei. And then by June 22, a rechad el rokui a mla mo kirir el mla merael. Okay. So, tia bai more like ng locha di ngar er a edei el Sunday, e? Uaisei. Kede omes a ikel skoki el start el mei er a weekend. Oi. E a rechad a mla start el merael mei. By next week, e sel maximum el presence a mla arrive. E Miss Anson, me sel kora mengedecheduch e ngak a kora omes aika el news er a internet er tia el kmal kora mla mo aggressive a Sina el bedul a Taiwan. Omomdasu e ng tiang a part er tia el omengetmeklel, just in case a ng mo er ngii a kora bkais a merungel el kora mekemad, ng kora diak el soad el omdasu el uaisei, ng di kede kora mla mo feel el, I mean, a rokui el chad a omes er a news. And ak mla rongestii a rebebil er a parents a rengelekir a ngar er a skuul er a Taiwan. E ngar er ngii a ta el ongeru el ngalek el kuk mla return, le a rechad er a blirir a mla mo bekikl er tia el kora exercise er a rechad er a Sina el mla, kede ulemes er a news el a redillir a mla sorsii tia el beluu er a Taiwan el meliuekl. Me a kumdasu e ng a lsekum ng sebechem el kora hands er sei, e kid a medengei el uasei ng ngar er ngii a ikel kuk sebechem el smaod me a ikel kuk diak, le aika kuk delongelir a, you know, government to government, ng di ikel kuk sebechem el share, me le kora mo klou a rengrir a rechad er a blirir tirka el ngalek el kora bekikl, a kurrenges a ngar er ngii a rebebil er a parents el mla mo sorir el pull er a rengelekir. Uaisei, well, you know, a compact er kid a mle bleketakl el uasei military a sebechir el mei e train. So this has been, tiang a mle opportunity er a, since er a the sign er a compact er a 1994, kede mle open el mo er a military el me train. And then, ng dimlak a ngerang for how many years? Only recently, a resoldau, kede mla mo omes er a resoldau el blechoel mei. Now it's like every year, kuk ngodech el exercise, me a Marines, me a Air Force, me a Army, and we didn't see that before. So, in reality, yes, situation er a region er kid is changing. So, diak el sebechek el speak for United States Department of Defense, and di kid a omes a news, me kede medengei. Me a Sina a mla mo el uasei 2027 e tir a mo invade er a Taiwan. It's not a secret. So I guess you can say we need to be ready. Yes. The US needs to be prepared. Sei kid a uchul me te train. So if anything happens, e te mla, they've already gone through it. Me te medengei el uasei what we need, what we have to do in order to respond. Ng kumdasu e ng sei a ungil e ng dirrek el ngar er a compact er kid, and correct me if I'm wrong, el uasei ng kirir ngerchelel a Merikel el kuk defend er a beluu er a Belau. Me a kmo ngera el tekoi el mo er ngii a bkais a merungel, e ng, of course, e ng locha mo er ngii a resoldau er tir el mei e kuk protect er kid el chad er a Belau. Sei, compact a uasei responsibility er a United States er sel defense and security of Palau. Responsibility er tir. So a defense er a Belau a responsibility er a Merikel. So if Palau needs to be defended, e ng Merikel a kirel me defend er a Belau. Diak, me a ungil, ke bai kora mesulang el mla mei e kora mechisii, me le bo el bleketakl e ng merang, sel last el 2 years ago, mla er ngii sel tia el training e mera el kora mlo klou mondai me a rechad er a omenged a diak el sebechir el merael er a desbedall, ngar er ngii a ikel areas el bla el marked off me ng soad el oker er kau er chelecha el uasei sei kid el 16 a lsekum ng ungil a eang, di a llach e ng obos el mo 17. Ng ngar er ngii a ikel area el diak lungil tirke el chad er a omenged a diak lebo er ngii. El a tia kid el, sei kid er a 22, a uchul e ng mla er ngii a sel area el uasei ng safety zone, le sei a mle rolel tia el Patriot missile. So it flew over the water el mo er a target. El a tia kid el rocket is going straight up into the air, and then it's going to hit the target. So, a rechad er a omenged, there's no area el uasei restricted er sei kid el time, because really the danger zone is like 80 nautical miles away, which I don't think are tirka el locals a mo 80 nautical miles outside el mo er a eai. Ia, ungil me le di bo el bleketakl me lak el kora mo uasei me tirka te mo omoes el bedul ker. Yeah, so the rocket is gonna go straight up, and then you won't even see it when it goes to hit the target. Me ng ngar er a Irrai e tir a omoes el bedul bab e. Oi. Ia, ng kmal bleketakl E me ng tirka el ko uase sel base camp a ngar er a airport. Tirka te di oumesingd el di train er a bita er a airport. So, sel base, a uchul a ko uase ng base camp, le ng that's where they're gonna store their equipment. Oh, and of course they have to stay with their equipment 24 hours a day. And then te mo set up, like air traffic control at the airport. It's just like we did in 2022. If you went to the airport, ke locha milsa kora tower that they built, and then they were in that tower, e tir a mle orael aika el skoki, even a commercial el skoki. Me tir a, they took over the air traffic control. So it's gonna be the same. Okay. Ng diak, ng ungil me lorrenges a rechad e kora mo bleketakl el mo er a rechad er a beluu me ng diak el bo er a rengrir er chelecha el mo lmuut er sel me aika el skoki me a helicopter. Ngak a bai kora semeriar el soad el omes e kora a video er aika el teletelel aika el skoki, ng di most likely aika el exercise a locha di mellomes a kung e diak el bo el klebesei. Okay, okay. And then a kumdasu by then e ng diak a school er le ng mla start a graduation, el locha mo merek aika el public school, me ng I guess e ng kede locha mo blechoel el orrenges er ngii el sel tutau el mo locha late afternoon. Uaisei, sei kid el 16 te melasem el meruul er ngii er a around 7 o'clock er a tutau. And that's a Sunday morning. Oi, me kede olengit a rechad er a beluu el uase a Sunday, kede medengei el uase di oumesingd a rechad a off, me le di loutekangel e tia kmal di edei el Sunday el exercise e ngii a mo merek. Me ng kmal di edei el Sunday, mla muchel el mo June 22, e after June 22 already te mla start el pack e merael. Me ng kid tia el omes aika el betok el mlirir a resoldau el up and down the road. Me a betok er tir sel mechut a tutau el kurael, me kumes er tir me te remurt er a rael. Exercise. Yeah. Oi. Alta ng locha mo er ngii a blue eyes me a green eyes. Tia ng locha. But yeah, ke bai mera el mesaul el mle ko ouchais e soad el ouchais el uase tirka sel bo er a Ngatpang e te di omekall e. I see. Oh, me kede bai olengit el uase, omongedecheduch er tir, e mdu er tir me le kuk stop er a Koksai, e dolengit a rechad er a Ngatpang, me ruul a betok el mengur, me a delebteb, me a kora mekekerei el bento el sorir a rechad er a Merikel, tirke el blechoel kora sorir a sandwich, me le sebechir el kuk tuchakl el support er tirka kid el mechas el kuk di chad er a makit. Oi. And of course, tirkang a diak el di el everyday el oureor, me tirka a dirrek el sorir el kuk mo er aika el tours, like Rock Island Tours, me te osiik a tour agencies el support er a kuk teams er tir, like on the weekends, e te kuk mo sorir el mo er a chelebacheb, me a lechub e ng sorir el mo er a Babeldaob, mo er a Taki, mo er aika el ua Baderulchau, me a Todai. Sorir el kuk meruul aika el tourist activities, e kuk contribute el mo er a economy er a Belau. Ia, me a ungil me kede bai olengit er a rechad er a Babeldaob, me le bo lsebechir el mengetmokl a kora di dersesei el makit er tir el chelechang techall el, me tirke el kuk chad el meruul aika el crafts, me le bo lsebechemiu el kuk remuul a kuk maketengiu, e tirka el chelecha el mo lmuut er a June 22, e te ngar tiang e sel lorael e ng kuk locha dikea el kmal okiak el mo lmuut er sel kuk, I see. Me tirka sel lorael, e ngar er ngii tirke el kuk Marines el Koa Moana, tirke el mei er a every year, so te mei, sel bo lemerek a tia kid el Valiant Shield, e te melemolem el ngar tiang el kuk ngar er ngii aike el projects el loruul. E a Koa Moana, I'm sure a rechad, you know, are very familiar, le ng since 2019 and they've been coming. E blechoel assist a hospital, me a blil a bulis. Me a school, me a any community projects el lsekum ng ngar er ngii a rechad er a state el sorir a support from Marines, e ng kmal sebechir el call e uasei sebechir el mei er a state e kuk remuul a ngerang, e ng kmal sebechel. Me a lsekum tirka el chad er a state a re governors a orrenges e te contact er kau? Oh, oi. Okay. Yeah. Me kede olengit a re governors, ngka kid a Miss Anson, el uasei a Koa Moana sel lemei, ngar tia el telkib, e sebechir el eko olengeseu er kemiu er a ngii di el ureor er a state, me kom di contact er ngii, e sebechir el make a arrangement, e ng tekong e olengeseu er kemiu er a belumiu. A dang. Ko mo ngar tia el mo September. Oh, wow, that's long. Yeah, and there's about 70 of them. 70. Me te osiik a projects el bo loruul. A dang, me ng tirka ngka kid el uase te ngar tia el mo September, me kede bai mo outekangel, sebechemiu el make a arrangement el obengkel a Miss Anson, e tir a sebechir el eko er aika el blumiu e olengeseu er kemiu er a ngii di el project el somiu el ngosukemiu er ngii. Me a kora di last el kerik e Miss Anson a se, as a national security advisor, ng ngar er ngii a ikel kora regional challenges er kid el chad er Belau, kede medengei el se kede kmal kekerei el beluu, ng ngar er ngii a tia el urerem, ng ngar er ngii a omes el kora challenges er kid el sebechem el kora share el obengkel a beluu. O, oi, kmal ngar er ngii, I mean, every day ng ngar er ngii a challenge el kirel a security er kid, especially at the border. Le kid a tirka el tourist me a rechad el mei, you know, it's visa on arrival, and it's automatic 30 days. Me ng kmal beot a ngii di el chad el mei, of course, except Bangladesh me a Myanmar a ousbech a provisional visa el mei, but any other country a kmal open el mei er Belau, and they get an automatic visa on arrival. And then a kuk lechub a sebechem el mei el tourist e kuk change a status er kau el mo oureor, ke mo investor, mo ngerang. So, aikakid el kmal betok a, like, the link er a lechub, gaps, which we really need to address. El mo sebeched el strengthen a border er kid to keep out the, tirke el kuk, of course, kede invite our tourist el mei, but we want, you know, quality tourism and legitimate tourism. Diak el soad a rechad el coming here el osiik a ureor el mei el tourist e, and then try to get around the law e, and do things the fast way just to get a permit el mo sebechir el ngar tia el permanently. So one thing we're looking at is trying to collect the intel on tirka kid el criminals el uaseng mekerang el mei, and why is it so easy for them to get around the system, and then try to strengthen our borders. And just this week, sel beches el system er a airport, the immigration system, sel biometrics, it went live. Wow. So now when you come into Palau and you look into the camera, scan er a medam, me a ikal el sul a medam, and they collect your biometric data. Sel omei me sel morael. Me ng kmal help er ngii el di oumesingd a rechad a Sina olab a ikal dual passport e di kakerous a ngklir. Uaisei. So this system will really weed out the tirke kid el uaisei. Me chelecha kede mla start el ousbech er ngii. Uaisei. Me chelecha kid el chad er Belau me a bo de through er ngii me ng register a chelsel a medad el dirrek. Wow. That's awesome. Yeah. So that's one thing. So, you know, our borders, a kired el strengthen our borders er kid. Dirrek el kmal klou el challenge er kid, of course, drugs, we all know el uaseng klou a omelai el chais er a beluu. I mean, we all know, we all hear about it. So another challenge, stopping the drugs from getting across the border as well. So kired el dirrek el strengthen a border security er kid, a customs, biosecurity er a airport me a port er kid. Miss Anson, sel domes er a news er a beluulechad, e chelechang a Merikel a mle track down er tirke kid el chad er a Sina el ngar er a Merikel, el bulis er a Sina el ngar er a chelsel a beluu er a Merikel. Ng ngar er ngii a kora modengei el kora happening er a chelsel Belau el kede kora mla experience a kmeed el something similar to that, a dang diak? Ng dirkak de uaisei aikei kid el, like, police stations that they stood up er a ua New York me ker. Ng dirkak de uaisei aikei kid er Belau, but we see several chad er a, ng diak el di chad er a Sina me a chad er a Malaysia me a Cambodia, Thailand. El ngar er Belau? Yeah. Wow. Di tirka el chelsel district e domdasu el se tirka a chad er a Sina. Le ng kora dirkak come across a chad er a Malaysia me a. E tirka, you know, chad er a Malaysia, Cambodia, ng di with Chinese descent, me a rengud chad er a Sina, but they have Malaysian or Cambodian or Thai passports. Me kom mla identify er tir el uase tirka kora ngar er ngii a We're looking at kora omes er ngii. O, me tia kid el biometric a kmal mo help el identify el obengkel through er a Interpol. I see. Oi. Diak, kmal ungil. Me tia el biometric a kede mlo start el ousbech er ngii er oingerang? So it went live er se er a Monday. Oh, just el Monday. Yes. Wow. Yeah. So the China Air flight er se kid el Monday was like the first flight. E mla er ngii a rebebil er a rechad er a Belau el mla er se kid el flight, and I could see te mla frustrated because they were waiting in line for so long. Tia ketenged el Oi, and, you know, some of the systems were not working properly, so we had to go and reset or restart, and then we had the technician there to assist the tirka el immigration officers. So it took longer than it should take, but a lot of those kinks, they've already ironed them out, so hopefully the wait time is really short now. Ng di kede bai dirrek el olengit a rechad er a beluu el kuk ngar er a cheroid me a remerael el uase di bo lemeklou a rengmiu, and I'm sure after a few weeks or so, e kede mla Oh, I see. master er ngii me ng locha mo diak a kora kemanget a rael a line, unless e ng kuk kora ngii a mad a dengki, a lechub e ng kuk ngar er ngii a kora cyber attack. I see. Yeah. Diak, kmal ungil, kede kmal kora excited er tia el biometric el bai mo sebechir el identify tirka kid el di oumesingd e kede orrenges a chad er a Sina el lolab a multiple passport with different names, so. Oh, I see. Yeah. Me a Miss Anson a dirrek a open a line el uase a lsekum ng ngar er ngii a kora kermiu el kirel tia kid el exercise el ngar er ngii, e ng sebechemiu el omekedong a 488-5350. E a le denguu tia el call. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi. Oi. Hello. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi, oi, Adil, hello. Ngak a kmo kirek el mo er a cheroid e. Adil, ng ungil. Oi, thank you, thank you. Okay. E a ng diak kumesensual me ng tutau e Jennifer kau me a, kemiu el teru el Jennifer. Kmal ungil tutau. Ngak a Bernito Sie. Oi. Ke rongesak, kom rongesak? Okay, okay. E ng mera el ko el tang el kumekedong a ua ika kid el program. Oi. E ak ng soak a om, especially Jennifer Hanson, Anson, ng soak a correct a bebil er a information, please, el kirel a rechad er a Belau. E a rechad er a Merikel a diak el mei, a resoldau a diak el mei er a Belau el me defend er a Belau. O, le kid a diak a re enemies er kid. Kede mle uaisei kid er a Siabal, me a Siabal a chilteklii a mekemad el mei. Ongeru el mekemad. So, ngii di mo ouchais a rechad er a Belau, le kede nguu a compact. Ng diak a ultekngek er sei. Le kede nguu a compact er a Free Association. E a kurrenges a rebetok el chad el oumondai. Me a ka se kom mla er ker e oumondai er chelechang. E ng di soak a rechad er a Belau bo lodengei el uase kid a kakinei. Kid a ngar er a strategic position, me a kot el mekemad, kot el ngerang klel e kid a target. E a rechad er a Merikel a oubimbong e ouhot, oubalebor er a rekeblirir me a belurir, e kid a kakinei er tir. So, please, please, make that information available. Oi, aika el training el mei er a Belau a ng mo mekoad a betok el charm, mekoad a betok el belochel, me a ngisel, me a ngisel a charm, me a ngisel a ngerang, el mo er a lmuut el mo er a daob. Kid a kmal kekerei el beluu, oi, me ng diak di de kiei, de entertain e de welcome aike el meklou el mekemedil a beluu er a Belau. E ng ngar er ngii a rechad er chelechang el oureor el melai a dub, mengiis a dub er a almost every day er a beluu er a Belau, el dub er a Second World War. Oi. Me ng chetemed a dikea el sebeched el mengakall er ngii, le ng diak el ungil. Oi. O, ak di melekoi le sils er ua ngak er chelechang a mla mo melt, kemiu a kmal mekekerei el redil, ngalek er Belau. O, me ak olengit, e olengit el uasei information bo le clear el mo er a beluu er Belau, e lak dedu el uasei kid a Merikel a me protect er kid, le kid a di invite aika kid el meklou el mo ngerang ngklel mei. Kom sulang el terung, e ngak a di le ngklek, ngak a Bernito Sie Bedor Keldermans, me a Sara Miuns. Oi. Oi. Kom sulang. Msulang el mechas er a comment me a concern er kau e sebechel a Miss Anson el add to aike el cheldechedecham. Oi, kmal mesulang e mechas e ngak a kuk di quote er a ngar er a Compact of Free Association el uasei Merikel a responsible er a security and defense of Palau. E ngar er ngii a military operating use rights el part er a compact el uasei sel lemei military ngera sebechir el meruul er ngii, me a ngera kuk obligation er a Belau. Me ng di sei kid ak di mle quote er a compact el uasei US are responsible for security and defense of Palau because it's in the compact. Oi. Ng di a ungil e Miss Anson, a kumdasu e ng locha sebeched el, a lsekum sebeched el ngar er ngii a copy, e ng sebechel el bai bo mdesignate a basio, me tirke el chad el interested el omes aika kid el copy er a agreement, me aike el kuk diak el di el tekoi er tia el, tirka el soldau el me exercise er a beluu er a Belau a lechub e te mei, let's say, ng mo er ngii a bkais a chemerungel e te mei, ng mo bleketakl el mle sebechir el mesa er a black and white el uasei tia kid a ngar er a chelsel a compact, el diak el sebeched el tomer, e ng di ua ikel bla mdung el uasei a ngar er a mong e ng mla, ng kekedel a bla er ngii, e ng di ng kora dimlak sel el deleuill er kid el kora kmal mla mo mesisiich el ua chelechang. Le sel kumes e ng kmal klou a, I mean, kede ulemes a resoldau el mei, ng di ng diak el ua chelechang el kora kmal mekudem a resoldau el mei er a Belau. Me ng a kumdasu e ng el sebeched el lsekum ng ngar er ngii a rechad er a beluu el sebechir el eko me a copy er a obis er kau, a lechub e ng di instruct a staff er kau, me a ua ngka el mechas er a Meyuns a lsekum soal el lmuut el mo mesang e bo el bleketakl er ngii el uasei ng diak mera el ngar er a chelsel a agreement, me ng mo diak aikeid el kora rrau el reng er a beluu. A dang. No more. Me ng ngar er ngii a ngodech el soam el kora share. Ng ngar er ngii a lmuut el omekedong. A le donguu sel call me a lsekum ng ngar er ngii a ngodech. Alii, caller, ke ngar er a air. Okay, ia, kerik a mo Jennifer Anson. A kerik a kmo sei kal rera el loruul er a Ngeaur, me a loruul er a Chol, me a airport el loruul er ngii er a Beliliou. Kele lak bo lemerek e a rechad er a Sina bo start el melubel er a Belau. E kid a kmo kede metemall el mla er ngii a ungil uchul e ng ungil. Ng di sel lemlak a ngera el temellel a Sina e metemall e ng kmal kerior. A example a sel a 2 years ago sel kon research vessel er a Sina el sel isbad er a Belau el mo er a bebul tia el submarine cable. Se kmal tekoi el tekoi, se olechotel a kmo se ng ngar er ngii a problem. E tilechal el ngerchelem e Jennifer a kmal okedeldaol el ngerachel e ng di ua, se ng compare er ngii e ng di ua sel mle ngerchelel ngike el National Security Advisor er a President Reagan, ngike el Oliver North. Ng kmal kirir a rechad er a beluu el mo aware el kirir tia el, tirka el soldier er a Merikel sel bo er a Belau. Kmal mesulang er a techall. Ng mesulang e rubak. Mesulang e rubak e kmal uaisei, el chelsel a compact er kid a olecholt el uasei ng ngar er ngii a defense sites er a beluu er a Belau. E a chelsel a compact a olecholt a kldei el defense sites, a airport er a Irrai, me a Ngemelachel, me a airport er a Ngeaur. Aike kid a ngar er a chelsel a compact el uasei aika kid a defense sites. And then e kid a mle negotiate a lmuut el additional two defense sites, el aike kid el mo er ngii a radar er ngii. So, el ngar er ngii, it's like there's five defense sites el ngar er a chelsel a compact. And then tia kid el airport er a Beliliou, a Merikel a dirrek el sorir el mo designate er ngii el kuk ta er a defense site. El aike kid el, sei kid el airport er a Irrai me tia el Ngemelachel me a Ngeaur, aike joint use defense sites. El aike kid el two el site er a radar, ngar er a Ngaraard me a Ngeaur, aike exclusive use, which means ng kuk di Merikel a ousbech for their own radar. E tia kid el bo el designate er ngii er a Beliliou a dirrek el mo joint use defense sites. Me ng te meruul, te manage, te maintain, e ng di kid a dirrek el ousbech, joint use. Ng di aike kid el two el radar, aike kid a exclusive use, me ng kuk diak dousbech, aike Merikel a ousbech, me tirke kid el alta me te meruul a aike el two el radar, a one a ngar er a Ngaraard me a one a ngar er a Ngeaur. E aike el radar a uchul e te meruul e ng mo sebechir el monitor tia el melidiul el omes el uase ngera a ngar er ngii, me a lsekum ng kuk ngar er ngii a skoking, satellite, ngerang, ng sebechir el mesang. E of course, e aike el omes er a melidiul a dirrek el sebechir el omes er a bebul a daob with this radar. And then aike kid el information a kuk te dirrek el share el obengked. So, oi, te ousbech, ng di kid a dirrek el ousbech aika kid el defense sites, e le ng kede partners kid me a Merikel, because we went into that partnership er sei kid er a the sign er a compact er a 1994. Ng di chelechang, ng di as of now, el dirkak el install aika el radar, ng sebeched el uasei te dirk monitor, ng di ng diak el, ng dirk ngar er ngii a kora sebechir el mes, even though ng dirkak de officially install aika el radar. Ng uaisei, ng kuk ngar er ngii a satellite el sebechel el omes, ng di aike kid el radar a kuk, it's a different type of radar, el sebechel el omes a kuk bebil er a diak el ues a satellite. Le tia sel radar a omes a ngar er a space me a bebul a daob. Wow, me ng ua el beches el technology. Sebeched el uasei ng beches el technology. Oh, oi. Actually, it's so new that they haven't even built it yet. Oh my God, really? Oh, I see. Oh, e le kurrenges el uasei te mla kisi a Ngeaur el 80 feet. 80 feet el underground. So, ng diak kudengei el uasei correct or ng di tirka el mlo er Ngeaur a ouchais el tirka el chad el kiei er a Oreor el mlo er Ngeaur el kot te mlo milil e mo te mesam. Hale de nguu sel call. Alii, caller, ke ngar er a air? Yes, ngar tiang. Kid a rechad er a Belau, kid a rechad er a Belau, a Siabal sel a lebo er a Belau. Te di kmal a rokui el tekoi, a remad me a rokui el temereched me a Merikel a tir a mle help er kid. A uchul me iak el beluu a mlo kid er a Merikel a. Kid a rechad er a Belau a ousbech a ureor er a Merikel. Kid a diak a udes. Aika el US dollar. A tekoi el lolekoi ngii a tirke el soldau me a Beliliou me a Beliliou a miltemall er a mekemad. A beluu er a Belau a miltemall er a uchul me kede mesiou, a uchul me kede mlo diak, Merikel a mle help er kid. Sel kid. E mo er ngii a skuul, mo a skuul, me a rokui el chad a di mo a skuul, tia el a tekoi el lolekoi ngii a kid el mis a mera el tekoi. Ng diak el kede kid ua temel a llechud, 1979. Sel constitution er kid, kid ua 1979. Sel taem e ngak a kekerei, e diak bo ksengkiu. Ngak a mle er a Hawaii. E ngii a mo, mle kot el mle el mo president a Haruo Iremlil. E kede mo er a compact. Te ulureor e te mo sel mo odir. E betok el meremesel Belau a mla er ngii. Involve. Ng kid a, ng diak el sebechel el tir a Merikel. Ng diak el sebechel. Le uchul me ke silobel, Belau a silobel, a Merikel. Le lemlak e a Siabal a ngilai aika el beluu. E bo lengit tia kid el compact er ngii, ng mla. Ak di kmu el uaisei le ng le kules ngii el mechas e a Miss Anson, ngii a medengei security. Ng mengkar kid. Merikel a kid a ousbech a udoud er a Merikel. A Belau a diak a ududed. Aika el ua US dollar ng udoud er ngii. US dollar ng udoud er a Merikel. Kid a di udoud er a ua bachel me a ikang, betok el bachel ko. Ak di kmu el uaisei, sulang. Sulang er a comment er kau. Ng ngar er ngii a ngodech el soam el kora share, a uchei er a. O, me a lsekum ng kora mo er ngii a kerir a rechad el kirel tia kid el merael mei el exercise Valiant Shield, e ng kmal sebechir el call er ngak er a 775-3506, e sebechek el olengeseu er tir a lsekum ng ngar er ngii a ikel kudengei el kirel. Alii, caller, ke ngar er a air. O, ia, me a ungil el ta sils. Ng soak el comment le sel domes er a history er a Belau, a rechad er a Sebangiol, me a rechad er a Dois, me a rechad er a Siabal er se er a lemei. Dimlak lolturk er a kmo ng techang, me a dimlak longa, lolrengei er a kmo ng techang. Te di mle tir el mei e ng diak el sebeched el di kid el defend er kid. A rechad er a Siabal er se er a lemei, e te, ng ta er a UN a mle decide el nguu a Siabal el nguu el me mandate er tir me te, me e tir a mle rullii tiang el kmo ng belurir el take over er ngii me a uchul me a Merikel a mle mo mesebechakl er kid el melai er tia er a Siabal me a uchul me chelecha el sils e kede ileakl. Me ng sebeched el mondai a betok, ng di diall a mla merael. Bai sure chelechang a uasei, mekerang e sebeched el make a most of this relationship with the Merikel, ng mo merek a compact me ng merael a bilas me ng bai kired el ngak el oureor el uasei ng mekerang a sebechir el ngosukid me kid a sebeched el kuk mesterir a sesei. Kmal mesulang. Mesulang er a rubak. Ng diak, uaisei, ng merael, mla merael a diall me kede kuk kired el di oltirakl a ngar er a babier. E a bebil er a taem e ng meringel er kid, ng di ng kora me ak mo lotkii sel tekingel a president er a se er a December er a 2022. Ng mla er tiang e me a obekuk er a Haruo Wilter a se, bebil er a taem e ng no matter kede kmal mo kmo ng mo er a, ng di sel kuk el set a uldesuir a rechad el uasei ng chetirir, e ng chetirir, a kuk el sorir, e ng sorir. E ng ngar er ngii tirke el kuk bo mungil smaod e te, you know, ng sebechir el change a uldesuir e understand. A le denguu sel last el call kung e dongesii, oh. Ka bo caller, ke ngar er a air. Oi, me a ungil sueleb el mo er tirka el teru el mechas, teru el Jennifer. Ak kuk di le comment, kid a, to me, kid a mle decide el soad el mo member er a, mo sign el obengkel a compact. Part er sei a uasei kede obengkel a Merikel, e mo independent, mo tia el independent, which I don't think, to me, we're not fully independent. E kid a fully independent, e ng locha diak el sebeched e ng diak a ududed. So we use US dollar. And yet, a Merikel a meskid a techall me ng di kid el mengedereder er a internal affairs e diak el sebechir el me tmuu er a chelsel, except security. That security is good for us. Me sel dongedecheduch el kora mekrael a ureng el uasei a Merikel kid a diak a enemy er kid, we're wrong. Strategically, a Belau a kot el strategically important er tia el area. Whether we like it, a Sina a lsekum ng mei e diak a beluu er a Merikel a ngar tiang, they gonna be come here and stepping stone to mo er a beluu er a Merikel, Guam, and then Hawaii. So, let's be real. Kede mle sign a compact and work with those requirements. We have to live with those requirements. Oh, e aika international treaty el diak a sebeched el kora sign er ngii e me di bo sel soad e ng diak. Ng diak omer e ng diak ki mo sebechel, ng diak mchius er tia el land, ng diak mchius er tia el ngerang kled, ng diak ki mengeri. That's wrong. E to be fair, again, kid a diak fully independent. Diak a sebeched el mo ua ngike el ngar er a Beliliou el omekedong. Diak a sebeched el obabach el merael el kot el trade er a beluulechad, ng diak el kengei er kid. So let's be real and work with the United States because we signed this agreement and we are living with it. So let's do the best we can. Sulang. Mesulang er a comment er kau e Janice, ngke constitution el mla call er a sel er ngak. Ng tuobed a ngklel me a lsebechel e longedecheduch e kung e dongesimer. Me de chelecha 10 minutes. Mesulang. Alii, caller, ke ngar er a air. Oi. Kom mesulang el nguu a last call. A kot e, ak tia el di kede dmu el proud Oreor. Di ng soak el comment er tia el uase kid a rechad er a Belau a 1956, ng dilu el agreement er kid el obengkel a United Nations, aika el beluu er a Trust Territory. Me ng diak el kired el mo omdasu el ko bai mesa agreement er se 1956 el uase ng mo ngerang. Tir a ngar er a eungel a trusteeship agreement er a rechad er a Belau, aika el beluu er a Micronesia el ousbech er a dollar sign, currency er a beluu er a Merikel. Me ng diak el sebeched el okong, e mla tuobed, kede tilobed er a ngerel a TT, e melekoi e 1994 e kede mo ileakl el beluu. Me ng ngera rengud a dosaod el uase ng diak di ileakl el beluu me ousbechel a currency er a beluu er a Merikel. Kid a rule el Merikel a meskid a techall me kede mo ileakl el beluu, e kired el mengedmokl er a kabelment er kid el mo sebeched el mo sufficient el di mo kid, e mo ileakl el di mo kid. E ng di se tia el ileakl er kid a diak el mo ileakl e diak dousbech er a udoud er a Merikel. Tia el udoud er a Merikel a rule a llach el kid a beluu er a Taiheio a ousbech er ngii. Me ng ngera renguk er a rechad el mei el diak lodengei a rengelel a tekoi el uase kid a uchul kede ngar a beluu er a Merikel. Milsebechakl er kid er a Siabal, kede mla eungel aika el kldei el beluu. Portuguese, me a Spain, me a Siabal. A rechad er a Merikel a mle soiseb, me kede ngar er a eungel a treaty er a 1956 a rechad er a Belau. Me ng diak el kired el doubt er ngii el tekoi. Kom mesulang e, me ikang ak mlo, di mak sel ungil orrenges a talk show, me ng diak kudengei el kmo aika el comment er ngak a kora Mesulang e Constitution. Mesulang er a comment er kau. E kmal mesa Miss Anson, me le kuk el di el share aike el last el kora, e tia el topic er kid el kirel a exercise er tirka el soldau, e longesimer e dongesimer er kung. Me ng sei kid, ak di mle me ouchais er a rechad er a beluu el uase mo er ngii tia kid el klou el exercise er a resoldau er a Merikel el merael mei, el start er a chelecha el weekend a rechad me a skoki me a klalo a merael mei, e me kede mo omes er a rebetok el soldau el ngar er a beluu er a Belau, el sel kot el klou el ochur a ngar er a 600 el soldau at one time, e total participants er tia el exercise a ngar er a 800 el soldau. Me ng sel kora klou el mo er ngii a sei kid el live fire, sel ngar er a airport er a Irrai e omoes er a target, sel target a ngar er a 16 mo 80 nautical miles er a outside er a Belau. E merekong after sei kid el June 16, e te mo start el kuk bak aika el kloklir e merael e by June 22 e te mla mo kirir el mla merael rokui. Me ak di ngar tia el olengit a klou el oureng er a rechad er a beluu el uase bo dungil er tirka el okiak er kid, e kuk techall el mer kid, tirke el kuk sorir el provide a services er tir, a rua makit, me a rekuk chad er a ert, me a rent out a rua mlai, me a bus, me a tento, me a kingall, e kid a kuk techall el mer kid el chad er a Belau el kuk mo sebeched el mo provide a ikid el service el mo er a resoldau er a Merikel. E kede olengit el uase me sel desterir e kede mo ungil el mo er tir, e welcome er tir el mer Belau, e te ngar tia el partners er kid, me kede kaingeseu el mong e mei. Me a dal uaisei, kom kmal mesulang, me a lebo er ngii a kermiu e me ng sebechemiu el di call er ngak er a cell phone er ngak el 775-3506. Kom kmal mesulang. Me kom kmal mesaul el mlo sebechemiu el kuk orrenges e omes er tia er a TV, e ua ikel bla ledu Miss Anson, a lsekum ng ngar er ngii a ngii di el kermiu el kirel a national security er a beluu er a Belau, e ng kmal sebechemiu el omekedong er a Miss Anson er a 753506, a lechub e ng tia el tekoi er a exercise er tirka kid el soldau el mla combine, el mo dmak a Army, Air Force, SpaceX, Navy, Marines, tirka kid el soldau a mla mo dmak el rokui, e ngar er ngii a training er chelechang, e sel dorrenges e ng ua el chelecha el weekend el mo er sel 22, e tir a kuk omuchel el kuk bak e merael. Me kede olengit a kmal klou el reng er a beluu, e ua ikel bla ledung el uase kede di kauklatk el uase kom mo orrenges a betok el skoki, el aika el skoki er a mekemad, me a rua helicopter, me a C-130, me a C-117. Me kede olengit er kemiu el uase kom kmal mo meklou er kemiu, le tia el di another eru el Sunday, e ngii a mo merek tia kid el exercise er a resoldau, e mo er ngii a te dirrek a mo er a shooting range er a Ngatpang, me kemiu el mechas el ngar er a Koksai, a sebechemiu el kudmokl a maketengiu, me tirke el kuk chad er a tourist, tirka kid el dirrek sel weekend, sel mededais, e te sorir el mo melchelebakl, e mo meliuekl er a chelebacheb, me ng sebechiu el kuk remuul a business card er kemiu, e merael el merous er tir, me ng sebechir el contact er kemiu. Me kom kmal mesulang, e di soad el omeklatk el uase ng ngar er ngii a rechad er a Siabal el oureor el obengkel a PPUC el install aika el beches el power pole, e oureor er a Compact Road me a chelsel a beluu, me kede kmal olengit el uase sel mues aike el sign er a rael, e bo msorom, me lak de uchul e ng kora mo er ngii a kerior el dubech el mer kid, e bo dekerekikl, le dirrek a betok a graduation el merael mei, me kede meklatk er a rengeleked me sel omekall e te mo kerekikl. E soad el ouchais el uase a next week, e Miss Anson, ng Father's Day, me ng di soad el mechisil el eko er kemiu el uase a kuk lak de mei er a next week, e ng di soad el ouchais el uase ungil sils er a rechedam, me kede olengit a remechas el uase alii kom kuk mo er a air, remuul a odimir a rubak er kemiu el ngikel. A dang, me kom kmal mesaul el mlo sebechemiu el orrenges e omes er tiang, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui me a beluad, kom kmal mesulang.